Pathian bia i ruahṭi dingin kaa thimmi Baibal ca hmun hnih ah ka rak rel lai. Hmunkhatnak cu Biakam Hlun chungin Exodus dal 20 caang 12nak te kha rak si lai. Exodus dal 20 caang 12nak. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. A hmun hnihnak cu Mithiang Paul nih Efesa khua ca a kuatmi hna tunai Baibal ca cherhchan hun lakin a hun ṭial ṭhanmi Efesa del ruk caang khatnak te khan ka rak rel lai. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Nan nu le nan pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Na nu le na pa upat hna ti hi Khrihfa rian a si. Kan relmi hi Pathian bia a si. Bawipa nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahpiak ko seh. A sunglawi tukmi Bawipa thawhṭhan ni sunglawi Khrihfabu nih nu le hna upat peknak ti ni tiin Pathian thangṭhatnak caan kan hmannak hmun ah lamhlat lamnai in Pathian mithmai a kawl i Bawipa a thangṭhattu zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei i kei zong nihin ni caan sunglawi ah hin thawngṭha bia in thazaang pek khawhnak caan ka hmuh caah lawmhnak tampi ka ngei ti kha chim hmasa ka duh. Hmasabik ah a kan hringsortu kan nu le vialte upatnak kan in pek hna. Nan kan dawtnak, kan ca nan temh nan tuarnak, nan in mi thil vialte Bawipa tu nih in hngalhpiak ko hna seh. Chan saupi nan nun khawh nakhnga kannih nih tuah khawhmi kan ngei lo, nan ca thla kan cam khawhmi te lawng hi a si ko timi te kha lunglawmhnak hun chim hmasa ka duh. Culawng si loin nihin ah hlaremh dawh in Pathian thangṭhattu kan mino hna kan khoi ah nan cung zongah kan i lawm i nu le dawtnak a thar in kan hun te khawh ṭhannak hnga ding caah tiin video tawite a kan tuahpiaktu media team nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Culawng si loin nu le dawtnak he laksawng a petu hna kan pa le nan si zongah mino nan si zongah nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha nan sinah lawmhnak bia hun chim ka duh i nihin hi kan i dawtnak kan langhtermi vialte hi nihin nu le ni caan kan hmannak ah a sunlawitertu thawngṭha pakhat an si ve tete kha hmasa hun chim ka duhmi a si. Vidang kan i pumh tawn ning ah tu hi kan ṭin caan a cu cang, kan caan hmanmi hun tam caah. Cucaah cun thawngṭha zong a si khawh cun tawi deuh chim khawh kaa zuam lai. Kan ṭhutnak caan a sau cang na tein caan tawite cung thinlung innka hong in Pathian bia ngaiṭi ding in Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Kan relmi Baibal ca chungah kan lut colh lai. Biakam Hlun Exodus kan hun relmi kha Pathian nih Israel mi hna ramcar chung kamhmi Kanaan ram an kal cuahmah lio ah zulhphung nawlbia a pekmi hna a si. Nawlbia pahra a pek hna kan hngalh dihmi a si. Nawlbia pahra chungah pakhat in pali tiang cu Pathian le minung kan i pehtlaihnak a si i a tangmi cu minung le minung i pehtlaihnak ah a biapi in pekmi zulhphung an si tete kha kan hun hmuh khawhmi a si. Hi nawlbia chungah hin pakhat le pakhat minung le minung kan i pehtlaihnak hnga ding ah zeicahdah hmasabik cem ah nan nu le nan pa upat hna u ti hi Pathian nih a chiah hnga ti hi ruah lo awk ṭhalo a si. Ruah hrimhrim a herhmi a si. Zeicaah cucu a biapi tukmi thil ah a ruah caah zulhphung ah biapi tuk ah rak chiah. A ruang cu mit hmuh khawh lomi Pathian kan upat i kan dawt khawhnak hnga ding ah cun kan mit in kan hmuh khawhmi hna hringtu nu le pa kan dawt hmasa hna a herh. Hringtu nu le pa hmanh dawt ṭung lo ah Pathian ka dawt tiah kan ti a si ahcun cucu lih kan chim a si hnga. Zeicah kan ti cun nu le pa cu mithmuh kan Pathian bantuk an si. Mithmuh khawh lo sertu cungnung bik kan Pathian kan dawt khawhnak hnga ding ah a hram bik a simi cu kan mit in kan hmuh khawhmi hna a kan hringsortu kan nu le kan pa dawt hmasa upat hmasa hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si te kha chim ka duh. Nin cu nu le ni a si caah nu lei pak deuh in hi Bible hi hun cuan in khan ka chim lai. A si ahcun Bible ca nih nan nu le nan pa upat hna, nan nu upat tiah a ti tikah hin upat tiah a timi chungah zeidah langhter a duhmi cu a si. Upat kan timi cu zeidah a si khun hnga? Dawt kan timi cu zeidah a si kun hnga timi te hi tlawmpal te fianter ka hun i zuam lai. Nan nu le nan pa upat timi honor tiah Mirang nih an ti. Cucu Hebrew holh in a rami a si i Hebrew ca cu in Bible hi an rak ṭialmi caah Hebrew holh in khabet tiah an ti i cu khabet timi cu a sullam zeidah a si ti cun thilrit i khinh ti khi a si. A ritmi thil a ritmi ti khi a si. Cu nih a va fiantermi cu nu le nih an kan dawtnak khi a fawi zaang tuk in a zaang tukmi a fawi tukmi thil ah ruah loin a rit tuk hringhranmi tuar innak tampi aa telmi ah ruah i na nu na dawtnak kha thilrit naa khinh bantuk in naa khinh lai i naa chawnh lai tiah langhter a duhmi a si. Hlan chan ahcun tu bantuk in tangka tlap an rak hmang kho lo. Tangka pia te an rak hman tikah cu tangka pia te cu A hmete a zaangte a si cun a men ngeihnak a tlawm. Sihmanhsehlaw cu tangka piate cu a ngan deuh a rih deuh paohpaoh a si ahcun a rit deuhdeuh mi tangka cu men a ngei deuhdeuh i thil a cawk khomi zong a tam deuhdeuh. Cu biahram char in khan nu le dawtnak hi zeitluk in dah a rih i zeitluk in dah men a ngeih i cu an kan dawtnak cu fawizaang tuk in ruah loin thil fawi tuk ah ruah loin zeitluk in dah men a ngeimi a si ti kha hika zawn ah Baibal ca nih nu le upat timi chungah a langhtermi te hun fianter ka duhmi cu a si. Pakhatnak, na nu na pa na upatnak, nu le kan upatnak hna kan langhter khawhmi a biapi bikmi cu zeidah a si ti cun nu le i an chimmi bia an cawnpiaknak kha biapi tuk ah chia i zulh kha upatnak kan langhternak hna phunkhat a biapi bikmi a si ti. Na nu nih aan cawnpiakmi kha biapi tuk ah chia i na nun chungah cu bia cu zulh kha a biapi tuk ti kha upatnak a langhnak phunkhat cu a si. Caan tampi ah kan nule hi kanmah bantuk in fim an rak cawng kho lo, ca zong an cawng kho lo, carel zong a thiam lomi tampi an um. Sihmanhsehlaw an nunnak an hmuhtonmi chungin fale ṭhatnak an kan chimh an kan cawnpiak tikah na hngal lo, na thei lo, ca na thiam lo tiah zomhtaih in nek ngai phun in an bia zeirel loin kan um caan tampi a um ṭheo. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si lo. Cucu nu le upat a si lo. Hringtu kan nu hi zeitluk ka cathiam lo te, hawi tluk lo te a si zong ah a hmuhtonmi thil in fale ṭhatnak ca a kan cawnpiakmi, a kan chimhhrinmi hi biapi ah chiah hi kan upatnak a langhnak cu a si. Chan tampi an Khrihfabu rian ka ṭuannak ah ka nu nih hin ka ṭuan hnga ding rian hi a ka chimh ṭheo tawn. Thlacam vah kaa tim ko mi zong thlacam va vak hei ti bantuk cutin tuah khatin tuah a ka ti khin caan tampi cun ka thinung i nang maw ma pastor kei ma dah tiah ka nu khi ka leh caan um ṭheo tawn. Asinain tein cu hnu cu ka bia ka leh in khua ka ruah ṭhanmi cu hi vialte a ka chimhnak hi zeidang si loin a rian tlam a tlinh sual lai lo, a thang a chia sual lai, rian tlamtling loin a um sual lai, chambau in a um sual lai ti a rak phan i a tuah sual lai lo, a ṭuan sual lai lo ti a phan i a rak ka chimh, a ka cawnpiakmi si tu kha ka hun i fiang ṭhan. Zeidah chim ka duh ti cun nu le zeitluk santlai lo an si zongah fale chia hna seh, harnak tong hna seh tiah timhpiak a hmangmi nu le zeitik hmanh an um bal lo. An kan chim, an kan cawnpiakmi hi lam an kan hmuhsakmi hi kan ca a ṭha ding lawng te an si. Cu an bia te cu, cu an cawnpiaknak te cu biapi tuk ah chia i kan nunnak caah cu bia te cu ruat lengmang in kan khing rit khing rit thil rit bantuk in i phorh kha Baibal nih a kan cawnpiakmi nu le upat tiah a chim duhmi cu a si. A pahnihnak nu le kan upatnak cu nu le i kan caah an temh innak le an i pekchanhnak vialte kha kan caah an dih heumi vialte kha theihthiam piak i cohlan piak i cucu men ngei te ah chiah kha a si ee ti. Kan nule nih an kan hrin ruangah zeitluk in dah an tem an tuar, an kan zohkhenhnak ruangah zeitluk in dah an tem an tuar, cu kan ca i an i pekchanhmi vialte, an dih heumi vialte, a zormi an thazaang vialte kha thei duh loin um si loin cu vialte cu theihpiak thiam in kan nunnak caah men ngei te ah cohlan i chiah kha nu le kan upatnak hna a pahnihnak a langhnak cu a si ti kha hika zawn ah fianter ka duh. Kan caah nu le zeituk in dah an rak temtuar tete hi caan tawite ruat ta hmenh hna usih. Kan dihlak atu kan sining kan phak khawhnak hi hringtu kan nu thawng a si ti philh hna hlah usih. Hringtu nu chungin a chuak lomi mi zeihmanh kan um lo. Atu dirhmun na phak khawhnak, atu dirhmun ka phak khawhnak hi hringtu ka nu thawng a si ti philh hlah usih. An kan pawi chung vialte, thlakua an kan pawi chung vialte, an thla a no, an re a thei, an tha a ba, an mang a chiat caan zong tampi a um. Cu pawi chungah cun ka fa hi a dam sual lai lo tiah ei an duh tukmi thil hmanh kha ei ngam loin an rak hrial i cuti cun tlamtling tein kan chuah khawh nakhnga ding caah fale zawnruat tein ei an i summi hi zeiziat riamruam dah a si hnga? Thisen tampi dih in an hun kan hrin. Fale kan hun chuah tikah nule cu an ngan a fah tuk ah an ṭap i an ai i an hram i Caan zeimaw ah hawi hna ahcun khuatelei ahcun sibawi ṭha um lo ruangah fangeihnak ah a thimi nunnak a liammi nu le tampi an um. Cu vialte nun thap bak in thazaang dihlak chuah in fale hrinmi kan si hi. Thihnak horkuangpi chungah dir in nangmah le keimah nih hin dirhmun kan phak khawhnak ah an rak temtuarnak te hi ruat loin maw theithiam lo maw um sual hna hlah usih. Zeitluk in dah an temtuar tete hi ruat ṭhan hna usih. An kan pawi men, an kan hrin men, hnuk an kan dinh men, an kan cawm men, kan ngakchiat lio i zun ek an kan fim dih mi vialte, fimthiamnak an kan cawnter mi vialte, hi vialte hi a men in tuak usalaw vawlei suingun chawva an cawk khawh ding phun an si lo. Mi pakhat nau umtu ramdang ah an i hlan tikah thlakhat ah zeizat rimruam dah an pek hna. Fimchim cu an i hlan tikah sayamah an hlan piak tik hna ah suingun chawva zeizat rimruam dah an dih. Cu vialte cu dok aw retheih i khin in nu le nih an kan cawm, an kan ken i an kan hrinmi le an kan zohkhenhmi kan si. Cu tluk in a liannganmi kan ca an temhtuarnak cu biapi tuk ah chia in cu an dawtnak te cu cohlang in kan nunnak ah men ngeihter hi nu le kan upatnak hna a pahnihnak ah langhter ka duhmi si. Cucaah cun pei mifim mi nih nu le cu laksawng zeitluk man sung na pek hmanh ah amah nih aan pekmi laksawng nunnak timi cu a tluk lai lo ee tiah mifim nih phung an rak thluknak a si cu. Cucaah zeitluk hmanh in tangka tampi zong in cham tim hna u law an rak kan dawtnak hi cham khawh ding phun a rak si lo zia, a sunglawi tukmi dawtnak a si zia kha men ngei tein kan theih ṭhan dingah hika zawn ah langhter ka duhmi cu a si. A pathumnak cu, a pathumnak upat nih a langhtermi cu nu le kha zei bantuk santlai lo an si hmanh ah zei rel lo in um lo in kan caah a biapi tukmi minung an si tiah nangmah caah biapi tukmi minung hringsortu a si tiah na chiah lai ti. Khatlei in ka chim cun na nu kha santlai lo te a si zong ah thilrit khinh in a nunnak caah naa khinh ve lai. A tar tikah na zohkhenh lai, nangmah nih na conghhramh lai. Cucu nu le upat peknak i a pathumnak ah aa telmi a si. Caan tampi ah kan nu le kan pa an tar tikah conghhramh kan duh hna lo. Nihin ni ah hin hei chim ko ning law, New Zealand nih tar an zohkhenhnak hna ah vui hnih ka kal ve i Laimi rianṭuanmi an um caah kan va leng hna i atu hika lei i a ṭhumi kan nu le kan pi le kum 70 cung hi cu an dihlak kuat hin ramdang siselaw tar zohkhenhnak ah an chiah cang hna lai. Zeicaah zeihmanh an tuah an ṭuan kho ti lo. Dihheunak a chuahpitu an si tiin tu le fa nih an cawng hram ti hna lo i cozah nih a phunmi tar zohkhenhnak tu ah nu le tampi an chiah hna. A ngaingai kan ti si ahcun nu le upat dawt kan timi chungah aa telmi hi an tar tik i zeihmanh an tuah khawh lo, ihkhun cungin an thawh khawh lo hmanh ah thilrit khin tein i khin i nu le hringsortu zohkhenh hi Bible nih a kan cawnpiakmi upat kan timi cu a si. Nihin ni kan Khrihfabu chung kaa lawmh ngaimi cu hiti hi a si. Kan nu le zeitluk santlai lo an si zongah, cawmkengtu zeitluk santlai lo si zongah tar zohkhenhnak ngaingai chia um lo i kan si khawh tawk tein kan zohkhenh kan cawmken hna i hiti hi Bible nih a kan cawnpiakmi nu le kan upatnak hna kan tuahsermi te a sunglawi tukmi a si. Hmailei zongah men ngei tuk kan nunnak caah men a ngei tukmi thil ah chiah khawh kan i zuam ding kha a biapi tuk tete hi hika zawn ah langhter ka duhmi a si. Fale nih nu le conghhramh timi le midang nih nu le conghhramh zohkhenh timi cu hringtu nu le i an i lunghmuih ning ah khin cuai thlai ah zeitluk in dah aa dan lai. Zeicahtiah tar zohkhenhnak a zohkhenhtu hna hi mi tampi cu dawtnak an ngei lo. Tangka hmuhnak rian in ṭuan in an ṭuan i mi nih an bawi le nih an zohkhenh hna lio cun ṭha tein an thlop an bul hna i ti hna an kholh hna nain tein mi hmuh lonak ka cun an zun ek zong an fim duh hna lo i velte hna a vilmi hna Mirang ah cun an um. Zeicahtiah mi hmuh lonak ah cun mah hringtu a si lomi cu zohkhenh cu a fawi ti lomi thil a si caah cuticun tar tampi tuar ing ngai in Zohkhenhtu ṭha ngei loin ramdang ah cun nunnak a liammi tampi an um. Kannih cu Pathian nih a kan fialmi rian bang kan nu le kan upat kan dawtnak hna cu an tar tiang ṭuanvo lak ding Bawipa nih ṭuanvo a kan khinh tete hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding a biapi tete hi chim ka duh. Caan tampi ahcun nu le a zohkhenhtu hna hi sik le cak aa huah bikmi kan si. Biachia kha ing bikmi zong nan si. Tar a cawng hrammi nih cun nan hngalh lai. An tar deuhdeuh tikah an ruahnak a ṭum chuk ve i tu le fa cawng hramtu kha biachia khan hehchat tiah na ka daw lo e ti te pawl a cawng hram lomi lo a cawng hram lo tu nak in khan a cawng hramtu hmanh kha na ka daw lo tiah caan tampi ah an ti deuh caan hi tampi um. Nu le cawng hrammi hna tar a cawng hrammi hna nan i harhnak tampi um lai. Sihmanhsehlaw hihi philh hlah u. Mizapi nih an kan hmuhpiak an kan theihpiak lo nain sertu Pathian hringsortu upat u tiah daw u tiah a kan titu Pathian nih kan tuar kan innak vialte hi a hngalh dih ko aa cinken ko ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingah pakhat te hun tenh ta ka duhmi a si. Cucaah nu le kan dawt hna kan upat hna ti cu zeitindah kan langhter lai? Nihin ni ah zahan hrawng in Happy Mother Days tiah Facebook ah i post mi tampi ka hmuh cang. Atu zong pumh kan ṭin lai i kan i thla lai i ka nu kan dawt tuk tiah Facebook ah kan ṭin ko lai. Cu zong cu kan langhternak phunkhat a si ve na tein hmur le ka lawng in chim i tuahsernak in a nawl ngaih ṭung lo, a timhpiakmi zong zulh ṭung lo, men ngei zong ah chiah ṭung lo, zei kan rel lo a si cun cucu nu le dawt upat cu a si hnga lo. Zeicahtiah Matthai thawngṭha del sarih caang hnihnak kan rel tikah caang 20 le caang khatnak kan rel tikah Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh nih vancung pennak chungah an lut lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw Pa nih tuah hna seh ti a tuahmi lawnglawng an lut lai a ti. Ka nu ka dawt tiah online a ṭialmi paoh nih nu le kan dawt ti kha a si lo i cu nak nakin kan dawtnak cu an kan tinhpiak ning tein nun le an cawnpiaknak te zulh le an nun chung te ah diriam tein zohkhenh dawttu kha tuahsernak an langhtertu kha a biapi deuhmi dawtnak a si ti chim ka duh. Caan tampi kan nu le nu le cheukhat cu nihin ni ah a liam cangmi zong an um. Nu le nih an kan liamtak ni ah an ruak cungah ka nu kan daw menh lo ka ngaichih tuk e zeihmanh kan tuahpiak menh lo e ka ngaichih tuk e tiah ngaihchih tuk i ṭah len khi zeihmanh san a tlai ti lo. Cucaah kan pawngkam te an kan nunpi lio te ah hin Pathian nih a kan fialmi rian zong a si caah thinlung nunnak dihlak tein zohkhenh le dawt hi Baibal nih upat le dawt tiah a kan cawnpiakmi a si ti kha hika zawn hmun te fianter ka duhmi a si. Welf ram ah hin voikhat cu horhra a tla tuk i khuate ah ummi nufa hna te khan um i a nu nih hitihin cun a kih tuk ah kan thi ko lai khuapi deuh ah kan i ṭhial a hau tiah a fa dawt tukmi ngakchia te kha hnuk ding lio ngakchia te kha horhra lak ah cun a tuammi a kalpi an ti. Sihmanhsehlaw nikhat nin hi a ro ah an i timhnak hmun an phak ti lo tikah an khuaruah a har tuk i zei thil dah a cang hnga tiah cozah nih cu ram cozah nih bawmchantu minung a va thlah hna. Cu ahcun horhra tlang ah khuaruahhar thil a cangmi KCA pawl nih an hmuhmi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun cu horhra cungah cun hringtu nu pakhat kha a thil a angki le a bongbi vialte pakhat hmanh um ti loin nau pakhat te aa cawi i a rak thih ko kha an va hmuh. An va kal i zeidah a si hnga tiah an ti i cu aa rak cawimi fapa te cu a thil vialte kha hor tlang kik nih a zelh sual lai ti a phang i a thil vialte aa phoih dih i a fadawt te cu cu thil te cun a tuam i lungsa tein a ṭang cungah aa rak i pom i a nu belte cu a thaw a dih a cat cang nain tein a fate cu cuka zawn bawmchantu hna nih cun a thaw te a um rih kha an hun hmuh i cu ngakchia pa te cu David Louis George tiah an ti i cozah nih an tlunpi i an cong an hram i cu mi pa cu Great Britain kan timi Mirang ram i Prime Minister ah nikhat ah cun a hung cang. A timi cu nihin ni dirhmun ka phak khawhnak hi horhra tlang ah a rak thi dingmi ka nunnak te kha hringtu ka nu nih amah nunnak kaltak in keimah him ka him bawm khawhnak hnga ding caah lumsa tein a rak ka tuamnak thawngin a si tiah a nu dawtnak cungah aa lawmhnak te a rak chim. Nu le i an kan dawtnak hi cucu a si. Kan caah cun zei paoh te tuar in a ngamhmi an sinak te zeitluk in dah an dawtnak a lianngan i a sunlawi kha philh lo tein biapi tuk te ah chia in dawt khawh upat khawh i zuam hna usih. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi pakhatnak a si ti hi langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah hi Baibal ca kan rel tikah a mak tukmi cu ngakchia bia kan kamhmi hna bantuk a si. Ka fa ca i zuam ca naa zuammi pakhatnak na ngah na hmuh khawh a si ahcun iPhone kaan cawkpiak lai ti bia kan i kam bantuk a si. Cu ngakchia cu aa zuam taktak tikah teinak pakhatnak a hmuh tikah kan kamh bantuk tein iPhone a duh tukmi laksawng kan cawkpiak bantuk a si. Pathian nih nawlbia a kan pek tikah hin nan tuah lai ti tiang lawng a si lo. Thluachuah aa tel chih. Cuti na tuah ahcun, na dawt ahcun thluachuahnak na tingco lai. Bawipa Pathian nih aan pek comi an si. Pathian nih hringsortu dawt tiang lawng a kan fial lo i kan dawt hna ahcun timi bia a kan kamh chih. Thluachuah bia a kan kamh chih. Cu thluachuah a tingcomi kan si khawh ding zong hi a biapi tuk timi te hi ka zawn ah langhter ka duhmi si. Japan ram nih tuanbia pakhat an ngei i The Emperor and the Old Woman tiah an ti. Cucu Japan ram ukbawi le tarnu kong tiah tuanbia an ṭialmi te a um. Cu tuanbia chungah cun hlanchan ah Japan ram hi mangṭam te hna a rak tlung ve. Tu bantuk in ram rung an rak si lo. An si a rak fah tuk tikah hin rawl ei awk an rak har. Cu ah phung an ngeihmi cu kum 70 chung tar paohpaoh hi cu zeihmanh ṭuan khawhmi an ngeih ti lo caah Japan ram caah hin rawl a dih heutu men an si tiah an ti caah cu ram ukbawi siangpahrang tiah hei chim ko selaw siangpahrang nih cun phung a chuahmi cu kum 70 an tlin in cun ramlak ah nan tar vialte nan hlonh dih hna lai. Zeicaah Japan ram sifahtertu, harsattertu an si lai. A dih heutu men lawng an si cang caah tiah phunglam a rak chuahmi um. Cucun tar tampi kha an rak hlonh hna. Sihmanhsehlaw tlangval pakhat pa te cu a nu cu a dawt tukmi a si caah hlonh a siang lo i Cuka zawn hawi sin i an hlonh bantuk in hlonh i sahrang nih maw seh asiloah khuasih in maw thih tibantuk fimhlawmtu ngei loin a nu liam lai a siang lo i an innkhan chung i secret room timi te hluat khan pakhat te ah khan hringtu a nu cu kum 70 a tling cang te cu a thuh e an ti. A thli tein zingfa zanfa rawl a pek lengmang. Ahohmanh sin hmanh ah a chim ngam lo, a theihter hna lo an ti. Cun kum caan zeimawzat a hung liam tikah cun voikhat cu Japan ram pawng i ram nih khan Japan ram kha tuk a tim an ti. Tuk a timh tikah an ralkap sining aa hun thlau tuk i a tuk a si ahcun a tei ding Japan kha sel ah a tla dingmi a si kha a fiang tuk. Sihmanhsehlaw khattelei Japan a tutu ding pa ram siangpahrang nih Japan siangpahrang a timi cu kha kan tuk hlan ah bia phunthum kan hal lai. Hi bia hi ahohmanh nih tuchan ah an leh khawh lomi bia a si. Bia pathum kan hal lai i hi ka bia tlamtling tein na ka leh khawh a si ahcun Japan ram hi kan tu lai lo tiah a ti. Cu bia pathum cu a hal. A hal tikah cun Japan siangpahrang nih a mifim mino vialte tar cun um ti lo tikah mino mifim fim timi pawl mi ṭhawngṭha timi pawl auh dih hna. Kha hi biahalnak pathum hi chim tuah u zeidah a si hnga tiah pakhat hnu pakhat an chim i pakhat hmanh kha a si lo. A lung a dong tuk cang. Japan ram sal ah a tang ding an si cang. Cu biahalnak pathum te cu Japan ram ah a lar tuk i pakhat le pakhat an i hal hohmanh kha an hngal lo ti. Cu bia te cu mino tlangval nih a hngalh ve tikah a thli tein a nu sinah cun a va kal i hi biahalnak pathum hi ka nu a phi na hngal hnga maw tiah a hal. A nu nih cun fawi tuk in nih pah te khin a leh. Hi biahalnak thamtham cu kan ngakchiat lio ah nu le pa nih an rak kan hal lengmangmi biahalnak pei cu a fawi tuk tiah a ti. Fawi tuk in a chimh. A chim tikah tlangval note cu a va kal i siangpahrang pa cu kha hi biahalnak na lungre aan theihter tukmi hi kaan chimh lai tiah a chimh. A chimh tikah cun a hmaan dih fon khattelei ram an va chimh hna tikah a si kan tu ṭhan lai lo a ti tikah siangpahrang cu aa lawm tuk i cu mino cu zei laksawng dah na duh zeidah kan pek lai cu hlan te ah hi bialehnak hi zeitindah na hngalh khawh na ka chim kho hnga maw a ti. Chim lo awk a ṭha ti lo i cu mino tlangval te nih cun siangpahrang pa na phung ka buar sual caah ka ngaithiam. Kum 70 cung tar paohpaoh na hlonh hna lai tiah nan hlonh hna lai tiah phung na thluk nan tiin hringtu ka nu cu ka sian lo caah a ka cawmkengtu a si caah a duh ah siangpahrang nih a ka hngalh sual cun keimah zong ka that ko seh tiin a thli tein ka innkhan chungah ka thu i ka cawmmi a um. Cu ka nu nih cun hi bialehnak hi a ka chimhmi a si tiah a ti. Siangpahrang pa cu ni thawk in khua a ruahmi cu aw tar pawl zei kan rak rel lomi hna ram caah harnak petu a dihheutu men an si tiah kan rak timi hna hi a rak si ṭung lo. Tar pawl pei sal chungin a kan chanhchuahtu an si ko hi. Tar pawl pei kan ram i thluachuah hrampi an si ko hi tiah a ti i cu ni thawk in cun Japan nih cu phung an rak sermi tar kum 70 cung hlonhnak phung cu an hrawh i an tar vialte ṭha tein an rak zohkhenh hna e an ti. Zeidah chim ka duh ti cun tarnu tarpa hringtu nu le pa dawt kan timi hi kanmah thluachuah hmuhnak hrampi a si. Pathian hrimhrim nih bia a kan kammi a si. Na upat lai, na dawt lai ti tiang lawng a si lo i na upat na dawt a si ahcun thluachuahnak na tingco lai i ram chungah saupi na nung lai ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a donghnak bik ah Khrihfabu hna sawm kan duhmi hna cu hringtu na nu hi hawi a tluk lo kho men, ca zong a thiam lo kho men, holh hmanh ṭha ṭhi a thiam lo kho men. An cawnpiaknak zong ah khin na duh lomi thil tampi um men ko lai. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah nangmah ca a rak temtuarmi a si, zeitluk in dah nangmah ca fahnak a in, nihin ni dirhmun na phak khawhnak kha na nu thawng te a si kha philh lo tein Baibal hrimhrim nih na nu na pa na dawt lai tiah a kan cawnpiak. Na dawt a si ahcun thluachuahnak kan pek lai tiah Pathian bia kan hmuh bantuk tein nu le pa kan dawt hi leiba kan cham lawng a si lo i Pathian sinah thluachuah kan i khon zong a si tete hi philh lo tein hringtu kan nu le an kan nunpi lio te ah daw ko hna usih, diriam tein lunglawm tein chiah khawh i zuam hna usih, an kan tinhpiakmi an nawl zulh khawh i zuam hna usih. Cucu kan upat le kan dawtnak hna a langhmi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ti kha ninni ah caan tawi te chung Pathian bian thazaang pek kan duhmi hna si. A ṭhami cun Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh.